Hello, bayap song norokno lamsogo hani ketal vlogo tini hingke phaji sing kwkrang palirik nai risa nailainai haike iko ang tabuk ri singbai nai tabuk hingke nalok sai tongo nalok sai pemini yakolong haike ang norokno phunuknai haike ani video no bilanching paithak jora skip khaiwi nai tongdi haike ko ang tabuk tagwi tongo obo rasupru ang norokno rasui bai khengke riknai risa kanui phunuknai obo kai nijini sakni riknai risa no nijino tagwi nai kanui mankhankhe belai kheno tongthokma hai ma tongo aboni bagui sang norok bai serma khaisio obo hingke iko musra rabui tongo orange tei white colour no dalogui nai haike ko finally ani risa jokha tara naithoka riknai risa set kwkrang pali please norok ani video no sajagoi tongkha like subscribe share khainani tabukti haike hambai bai sujara nai tongmani bagui joto kaham tongdi।